The Downtown TV Vancouver。この放送は、日本とカナダの友好プロジェクトとして、日本カナダ商工会のサミー・高橋さん主導のもと、カナダのシンボルの一つでもあるトーテムポールを、カナダ先住民族のマスターに掘り上げてもらい、バンクーバーから和歌山県に寄贈する一大プロジェクトを追いかけるドキュメンタリー番組です。ダウンタウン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  TV 始まるよ。第2話、前回までのあらすじ。ダランさん、あそこにいるのかなと思うんです。あれですかね。ダラン。あ、ダレンさん、いましたね。こちらがダランさんですよ。はい。こちらのダランさんが、和歌山に寄贈するトーテムポールをお作りいただける方です。This is a special song for Mr. Takai. It's a ceremonial song from the Squamish Nation.まずはこの立派な木の皮を剥がしていくことから始まりますね。This is the very first piece of wood cut from this wonderful 350-year-old tree. So you can see the process on doing this. 皆さん、いよいよです。トーテンポールを作ることその道45年のプロ中のプロ、カナダ先住民族スコーミッシュネーションからダラン・エルトンさんが日本の和歌山県に向けて究極の至極のトーテンポール制作がいよいよ始まりましたよ。時間はかかりましたが、樹齢350年の大木の分厚い皮をすべて剥ぎ取りましたね。I'm now going to cut the back out of the pole, split this one piece off. Once it's split off, I'll open up and cut out 4 inches on the back of this pole. That's where the channel is going to go. The steel frame that's in the concrete and connected to the pole will hug and hide inside of here, and it'll support the pole from blowing from wind that way. Instead of, it won't blow forward because it's mounted. The reason why I put a channel on the outside of both sides, that prevents the pole from blowing side to side. So it'll stand firm and straight and it won't move. It'll stay solid. And then once that's all taken out, the channel bar will go from the bottom of the pole and run up to about here. Maybe about 7 feet up the pole. So 3 feet will be in the ground, 7 feet will be above ground. It'll be a 10-foot iron piece that'll go into the back of the totem pole. So that iron metal will run about more than halfway up the totem pole. That way it's sturdy and solid, nothing will blow it over. It'll stay there for life. Open it again. Wait, I got it. Let's get this straight in there. Can you leave it like that?
from the この日は、こうして当店ポールの裏面の平らになる部分を作っていきました。all my tools. I sharpen every week because you carve with a dull tool, you're going to get cut. So I make sure that all my tools are razor blade sharp before I start on all my projects, totem poles, etc. Hey, what's going on, guys? Check it out, the Edo of Downtown TV Vancouver. Downtown TV! Downtown TV! 皆さん、ここで再び、時は、第2話の中盤へと戻るんですね、これが。So the metal frame could fit in the middle of the totem pole. Okay. Without rocking sideways or forward or backward once it's mounted in. Okay. ダウンさんが今考えてらっしゃるのは、トーテンポールの後ろの面ですね。風で揺れたりしないように、はい金属のメタルをこう入れるらしいんです。その作業を始めたいとおっしゃってます。あ、なるほど。面白そうですね。あと1時間ほど釣りをしてから帰るっておっしゃってます。後ほどお目にかかりましょう。了解です。はい。Thank you, Dan. See you later. Thank you, Danan. Take care. Alright. アポ取り直しましたね。よかったですね。よかったですね。Downtown TV。酒漁から戻ってきたダレンさんは、娘さんのハンドメイドのお気に入りのシャツに着替え、作業に戻りました。ここがですね、あちらに比べてちょっとこう上がってるんですね。これをまっすぐにするっておっしゃって。はい、了解しました。And once this totem pole is completed, Yep. it'll be all handwork. All handwork. All Pretty well, handwork. A few power tools I'll use, but most it'll be handwork. Okay. このトーテンポールを完成させるためには、はいほとんどが手作業だとおっしゃってます。はい。Yeah, I got a lot to come off. Every time I carve a large totem pole like this, one planer will last me maybe 4 totem poles. Oh, really? Yeah. Okay. See, in Okay. Nautilus, I cut the cord. Oh, I see. That happens to me really? quite often. I plane over the cord accidentally. I did it many times. Oh. Yeah. このカンナはい。ですね、先っちょの刃はね、うん。4本ぐらいトーテンポールを作っちゃうと刃がもうダメになっちゃうんで、はい刃を取り替えるそうです。はい。たまにですね、このコードをカン切っちゃうナをこうやってる時に切れちゃってですね、新しいカンナを買わなきゃいけない時もあるそうです。ここからは、ダレンさんにあれこれ質問をしてみました。Darren, he has a question. How many people live in this area? Our village is, our nation is split up into 16 different villages. Okay. Right from Indian Arm Way all the ways up past Pemberton. We're in like 16 different villages all the ways past Whistler. Oh, just a minute. このスコアミッシュネーションはですね、16の地域に分かれているそうです。で、you said Salmon Arm? All the ways from pretty well down Salmon Arm all the ways up to. Well, we even got a lot of village members that are even further out, even down stateside and stuff. Yes. Okay. カナダの方はサモアームっていうところからウィスラーの先ぐらいのところまでこう広がってるそうです。だからもっと言えばアメリカの方まで国境を越えて Very few down there, though. You know, not many. Maybe about 100 down that way, down the U.S. and the rest of our people are all here, right from, like I say, just from this territory, all the ways up past Whistler. Okay. 16 different villages, and we have almost 5,000 members. 5,000.
5,000。人口は5000人ぐらいっておっしゃったんです。で、はい、US サイドの方には100人ぐらいいらっしゃるみたいです。はい。45, 50 years ago, we only had about 500 members. Oh, really? Yes. 45年か50年前には、500人ぐらいしかメンバーの方いらっしゃらなかったんですね。Our people almost disappeared from smallpox and everything that was brought around to our people 100 and something years ago. その数十年前にですね、天然痘で、随分お亡くなりになったみたいですね。Our people weren't free as we were 100 years ago. The federal government sent a lot of our nation, a lot of our women and children, a lot of our children to residential schools throughout Canada here. Okay. And they were put in a residential school at a young age, and then let out when they're pretty well mid-teens, when they're some of them graduated and stuff. So they kind of got brainwashed. Yes, they tried to. The government really tried to turn us into a white man. 今ダラさんおっしゃってるのはですね、100年ぐらい前までは今のように私たちには自由がなくてですね、特に女性や子供さんたちはレジデンシャルスクールっていう、その強制的に入れられる学校に入れられて、十数歳になったら戻ってきて、そのカナダ政府がやろうとしてきたことは、私たちを白人のように振る舞うような人間にしたいというような教育が行われていたということです。A lot of harm came to a lot of the children that were sent to these residential schools. A lot of them were whipped, beaten. I know we have probably 500 or something that never even made it home that died in these schools. Yes. で、このレジデンシャルスクールに送られた子供さんたちはですね、結構虐待を受けてですね、叩かれたりとかそういうのがあって、500名ぐらいは二度と帰宅できなかったということをおっしゃってます。My mother was even put in residential school at a very young age, and by the time she was through residential school, I think she was like 13 or 14. 私の母はですね、ちっちゃい時にやはりこの強制的な学校に入れられて、13歳から14歳でここに戻ってきました。It was just like a genocide thing. The white man was pretty well trying to wipe out our history, our culture, and everything, but we managed to hang on to it. その当時白人の人たちがしようとしてたのは、私たちをもうワイプアウトしてしまうっていう感じですね。Take our language. They wouldn't let us have potlatches, large gatherings like we always had in our longhouses and everything. Those all got banned and everything. Our people couldn't do a lot of that stuff. The federal, if any of our people were walking down the street 50 years ago, and the police officer saw them speak in our language, Squamish language, they would arrest them. Really? Yeah. Okay. 50年前ぐらいはですね、カナダ政府はですね、私たちの言語、慣習とかそういうものを全部奪ってしまうような動きをしていました。通りを歩いてても私たちが自分たちのスクワミッシュの言葉で喋ってたら警察官に逮捕されるっていうこともありました。Yeah, so it was pretty scary times for a lot of my mothers and my aunts and everything who all had to go through residential school and everything. They tried to wipe out our knowledge of our language, our totem poles, pretty well anything that we did that had to do with Coast Salish people. They tried to strip from us and take away from us, but they couldn't do it because we're still here today and we're still creating our culture. この当時はですね、カナダ政府は私たちの文化とか言葉とかそういうもの全てをですね、奪い取って私たちを白人のようにするような教育を押し付けようとしていました。でも私たちは自分たちの言葉や文化に固執してきた、守ってきたということに私たちは誇りを持っています。で、スコーミッシュネーション、要はファーストネーションっていう方たちっていうのは一体そもそもどういう方なのかというのを日本の人たちに伝えたいんですけども。Yeah, you may have to repeat it, but he's asking, so including Squamish people, you said that the Coast Salish people, can you explain who they are to the Japanese audience? 皆さん、今回の第3話はこれにて一度閉じますね。そして次回第4話は、先住民族であるダレンさんに色々と聞いてみたの続きからスタートしますね。次回第4話のダウンタウン TV もお見逃しなく。それじゃあ、またね。Check us out here for next time on Downtown TV.